asut, ti krus ni Hesu Kristo, iti pagilian tayo. Itan ni magasut tatawen, nagayed alanga, napabarutay amin kameng tay, ti arbanya. Ebanghelyo a bendisyon, isumit lang ti misyon, iti napanglaw ken ubing iyek tay ti salakan. Intero alubong ti mensahe ti asi, iti sangkatawan karit ti panagbalbaliw. Napagasat mayayan, nayaban na ibangon, ang isuro ang serbi, upanatay ni Kristo buklentay ni Iglesia. San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, amin na Filipino, datagyo iti hapon. Panagdayo ken panagyaman, saguti ayat, karingat talina edinggat, maudi at ti dara. Napagasat mayayan, nayaban na ibangon, ang isuro ang serbi, upanatay ni Kristo buklentay ti Iglesia. Imagasot